wakili wangu wapenda, tunafika kwa mlikuwa mnataka enda. Vraiment ni heshima sana kwangu kwa na nyie mkombo taxi. Shofe natwe twishimye. Ikindi twafashe nimero ya telefoni. Tuzaya tuguhamagara mu gihe dukeneye taxi voiture. Bura twebwe nge na madame turi mu bantu bakunda gutega taxi cyane. Tuzajya tuguhamagara. Ntuzu mpitane. Jewe sura kugendera muri taxi yaka gako. Kakanyamahanga. Uyu mwana yadutwaye neza kandi yaduhaye service neza rwose pe. Uri kumuhurikiza. Uwo munenze kishari. Nakubwiye ntuzu mpitane. Basi reka tumwishyura amafaranga ye. Aha hari ya shofe nangaye turakwishyura. Ni 1500 tu papa. Uri kurarota. Jewe ndaguha amafaranga jewe. Nkura mwisakoshi wanje ndaguha amafaranga wewe. Mema. Sinkeneye no kukumva ntuvuge. Ariko si wabaye. Mwebwe abanyamahanga nta kibanza mufise nta n'ijambo na rimwe mufise ngahamwe. Ariko si wabaye ikisheri. Uyu mwana ko yadutwaye neza mwishyura amafaranga yizana yasakoshi kandi uzi ko amafaranga arimo kandi uje ko nakubwiye ko ari urugendo. Nakubwiye nti nta rukoroti rumwe ruvamo. Sana yasakoshi tumuha amafaranga kandi wibuke ko ariko se sheri. Niko Monsieur, vraiment kama kuko nilibakwaza vraiment nisame. Niko na foto hivi juto kutafuta kisha kukulisha familia. Nta kibazo ntugire ikibazo nta kosa wakoze wowe sibyo. Depuis tuko bakimbizi vraiment maisha shakuwa ngufu. Vraiment niko na besoin de francs ni cede merci. Oye shofe humura sibyo humura amafaranga yawe ngiye kuyareba. Humura rwose ntugire ikibazo amafaranga yawe humura rwose sibyo. Terry. Webitebya. Uramwe no kumuziziki. Niki kibazo afite? Kubera ko ushaka ko ndamuhera kandi. Ushaka ko ndamushimira. Nongere nshimire na bene wabo b'abanyamahanga baje kwinjirira mu gihugu hanyuma kandi bakadutwara ubuzi. Ubushomeri bwabaye ndazi. Ariko se wabaye iki? Niki kibazo ufite? Uriya mwana hari umuntu atwaye akazi. Kwari kwishakishiriza ubuzima. Yatwaye akazi akari karakora nta mwene wacu ushobora mpereza mwishyura amafaranga nyamwishyirire. Hasoni koko. Mwana dutwaye neza none wowe. Kubera ko wa muri kuravugira abantu wewe ukavugira n'abatavugira. Agasakoshi kariye karimo amafaranga. Kariye kagasakoshi karimo amafaranga. Kariye kubona isakoshi iri kumpamagara. Amafaranga washize. Ntumbwire ko ndagataye. Amafaranga washize nizere ko amafaranga utabu yataye. Usanga kari mu modoka guye. Amafaranga ari he? Ibi bintu bibaye nibiki? Madame injo ko natafuta. Ego shofu. Yuko mana yacu urakotse. Imanishimwe. Urazi ko ya mafaranga yose yarimwe yo gukoresha mu kwezi kose. Nilikalokota pale kulikuwa na ikala niko naongea na bwanako nikasema ngomu kama hizo. Yego dato shofu urakoze cyane shofu. Ariko sheri urabona ko ukuyemo isomo? Ubu ngubu no mushoferi uko wavugaga uko wamuvugaga. Yaba ari ko ameze ira bitatu warurimo waruzi ko yari kuba gihagazanga atajyanye n'amafaranga yose. Shofu koko ubu nibi nukuri umbabarire. Akira amafaranga yawe aya nayo gafana. Sibyo. Umbabarire kandi nayo nihenze. Nakwiyumviriye uko utari. Haina shida. None shofu ubona woze tugasangira umuhira ko amasaha yo kwipfuna umusasageza. Tugende sheri. Tugende. Shofu wakoze cyane kandi tubabarire. Merci papa ina shida. Kandi umbabarire shofu. Nukuri.